Chuva chuan, aw, kha kha a awm hle. Dawt in sawi ka ti lo, dawt in sawi mai ka ti lo. Tina thil thleng video lo hmu kan awm nual tawh ang a. Ka u leh naute ka ti mualpho hle mai che u. Min ngaidam dawn nia. Hei hi thil awm dan a ni. Kan veng mi pali, mipa pahnih leh hmeichhe pahnih. Mipa te hian nupui an nei ve ve tawh a. Hmeichhe pakhat leh mipa pakhat hi nupa an ni. An lo kal a. Hmeichhe pahnih te hi ATM ah pawisa la turin an lo kal a. LLTF pasarih leh police pahnih duty kan awm a. Curfew a ni a. Pawisa lak hi kan remti chiah lo asin. Mahse, emergency ah chuan a lak theih tho an lo ti a. Kei chu ka ngawi reng a. Pakhat zawk khan, "Positive contact kan nia, in test tir kan tum hi," a lo ti a. Kha tak kha, keini lo ngaih thutakna lam tak a ni a. Tunge in contact a, LLTF ah in rawn report lo vem ni? Kan ngai thutak viau a nia, ka lo ti a. An contact sawi tur mai an hre lo va, an thin a ur ta a. Titau sak sak pah khan ATM chu an hmang ta a. An pawisa la zo kha, a mipa pahnih ten motor an lo nghahna lamah chuan an phei a. Motor kawngkhar te chu an khar tau sak sak a. Ka va um zui a, "Tunge in contact chu hriat kan duh, a pawimawh nia," tiin ka va um zui a. Mipa te kha an lo ṭawng ring khawp mai a. "In pawr deuh mi?" ka va ti. "Han test ang che u, dawt in sawi veih," ka ti a. City Hospital lama in test tur chuan an tlan chho ta a. An rawn haw thla leh kha, mipa pahnih kha test pawh an lo in test ngei a, lehkha te chu min hmuh a. Kei phei chu ka ngawi reng. Duty dang te khan a hmingin khawtlang hruaitu te an awm a, inzah der ve tur, kan inngai pawimawh ṭhin tur a ni te kha an ti nual a. Mipa pakhat kut ka thlak zawh khan, "U Zaian dawt sawia min puh kher kha chu ka duh lo," a rawn ti. Kei lo thinchhe ve, hah ve tawh bawk si khan kut kha ka lo thlak ve deuh mai a. An nu khan video khan a lo la a lo ni a. Delete tirna chang kan hre leh tawh si lo va, tikhan a darh ta vak mai ni. Ka thin hi chhe ve hle mah se, hetiang hian mi kut ka thlak ngai miah lo va. Ṭhianten hetianga an lo ti a nih pawhin a lo ṭhelhtu zawkah hian ka ṭang zawk zel a. Ka lo tih ve chhunah a mualpho thei ang berin ti hian kan awm a, a pawi ka ti tak zet a ni. U leh nau kan nih angin in mi hriat thiamna ka ngen e. Mipa te hian zu an rui a, an lo pawr ve deuh bawk nen, ka zak hle mai tiin thuchhuah a rawn siam a. He a thuchhuah hi chu khi a kut thlak pa ngaihdam dilna lam ni lovin, a u leh nau, a chhung leh khat, anmahni vanga zak taka awm mek te laka thupha a chawina thuziak a ni. Hetih lai hian tu tih hriat loh, a hming tarlan loh chuan thuchhuah rawn siam ve leh bawkin, he a thuchhuah hi han chhiar chhuah sak ve leh ta lawk ila. Nizan hmasa khan mipa te hian rat test tur anga min sawi vangin kan kal chhuah tir tawh a. Zan inah rat test bawk an rawn chhuan lam leh a. An in test zingin an test dan ṭhin khawp mai, an nam ziah bawk a. Zan in phei chu ti awiawm turin naute an rawn hruai tel leh nghal a. An thawm ka hriatin ka thlir reng a. Thlalatu hmeichhia khian first contact angin a insawi a, a pawrpui em em mai a. Duty te zahna chhe te mah a nei lo, a tham lo hle. Police duty pahnih an awm ve bawk a. Pu Ri khan, "Curfew a nia, pawisa pawh kan chawi tir thei cheu sin," a ti a. Thlalatu nu khian, "Nangni hian min man theihna leh chawi tir theihna chhe te mah in nei lo. Video in thla ka la mek," a ti a. A tham lo khawp mai. Mipa ho ṭawng kha chu ka hre kim vek tawh lo zawk a. Duty leader khan ṭha takin kal turin a ti a. Tawite an tlan hma tia motor aṭangin Obeda khan, "Zaia, i la hria ang," a rawn ti leh hram a. "Ding teh u," an ti tuar tuar a, an ding a, an ko chhuak leh ta a. An la pawr fu si a, an inhnial bap bap hnuah thil pawi deuh a thleng ta nih kha mawle. Veng angin a zahthlak khawp mai. A ti viral tu lah kan veng lo ni bawk nen, a pawi khawp mai tiin a rawn ziak ve leh a. He thil ziaktu hian a hming leh nihna a thup tlat avangin khi pa kut thlaktu tho khian fake account aṭanga a rawn ziah a nih mai hmel hle a ni. Engpawh ni se, a rawn insawifiah dan khi chuan lehlam te pawh khi an dik pumhlum chiah bik lo tih a hriat theih a. Chutih rualin an rawn insawifiahnaah khian dawt a tel nasa tih pawh a hriat tho bawk a ni. Avang khan nangmah anga pawr viauva i ngai tawp mai ni lo maw? "In pawr a mi, in pawr a mi," i ti vak vak mai a. Dawt i sawi ve hai lo maw? I pawr em? I pawr em? I pawr em? Tumah pawr an awm loh khi ka pu. Nangmah zawng a ni pawr ni. Video in la lo ngat phei se chu ka hnek dawn khian min zah lo lutuk a. Ring tak takin a ṭawng vak vak a, a pawr lutuk a, ka hnek ta mai a ni i ti ngei ang. Mahzia chu video in kan lo hmu ve vek si a. A lang lo chin i sawi uar ta vak mai tih a hriat reng alawm le. Chik zawkin ngaihtuah let teh ang u. Force tih hming kan put ve tak avang hian force ang tak tak a lo inngaih ve ngawt chi ni lo tih hi i hre nawn fo ang u. He pa, Mission Veng boxer chhuak thar pawh hi, he pa, Mission Veng boxer chhuak thar pawh hi dik lo taka chetu na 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 chu kan thawhpui pawh ni se, chawlh hahdam tir ngam kha a finthlak viau ang. A duty hah tak em avang khan kutthlak theihna dan nei ta a lo inngai der ta tihna a ni a. He thil hi nasa taka human rights bawhchhiatna a nih angin a serious em a. Dan lama mithiamte pawh an rawn chet chhuah hram a beisei awm hle mai. Police te takngial pawh hian mipuite kutthlak theih ngawtna dan an nei tawh loh laia, ani VLTF hah lutuk thinchhiat avanga a mi ngaizawngte chunga kut tum a rawn lekna chhan tur kha awm reng reng lo. Nupui fanaute awm lai ngeia mipa leh mipa chhantu nei tih inhriat avanga han inhnek chawrh mai chu khi pa tan khian a nat tur zia khi keini hmeichhia chuan kan ngaihtuah thiam pha ve chiah lo va. Nimahsela mipa ho kha chuan eng ang chiah na leh tlawmthlak nge in feel thiam viau a rinawm a ni. Thinchhe ve tho tan phei chuan thih ṭhak thleng law law sual let duh an awm nawk ang le. Nimahsela khi pa erawh khi chu a la naupang ve deuh hrim hrim nge ni dawn ni. Zam leh lungchhia tih hriat takin a hawi ruai ruai ringawt mai ni. I hah em avanga thinchhiain i kut tum i lo hmang chak zek zek a nih chuan mipa leh mipa te chu fair fight ngatin ring chhungah ngei le tiraw. Nimahsela rin ang aia i lo nep zul a, ring chhungah kut tum hallelujah an lo pe luah che a nih pawhin a awm lo hran lo ve. Chhan tur chein i duty puite an awm tawh dawn lo miau va.